The DC pamene kwasala masiku 6 sopano eni a genuine kuti anthu apite kuzisankho komanso pokhala lero la mulungu ndafuna ndikukumbuseni matchalichi nonse kulikonse kumene muliko komanso amalawi nonse kulikonse kumene muliko kuti ngati mmakonda dziko lanu kumbukirani ndi kupempherera valani mu mtima mwanu nkhope ya chilima. Chilima should not just die in vain. Ndipo pamene mukukonzekera masankho amenewa ndikupempheni amalawi nonse kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kumchinji kunena kuti mukhale mukukumbukira Saulos Chilima amene pakana lero mopanda mantha mansala sakuziwika kodi zinayenda bwanji. Munthu anali wozichepesa uja okonda dziko lake. There is no way amalawi tingamuyiwalire Saulos Chilima. Ndipo chisankho ichi chikhale cha iyeyo, chisankho cha Saulos Chilima amene ankafunafuna kuti dziko ili lizakhale lokoma, dziko ili aliyense azayimbe lokoma, dziko ili aliyense azakhala mwamtendere, amene sanatukwane munthu, sanamenyane ni munthu, koma pakana lero amalawi ambiri tikulirabe mu mtima chifukwa mafunso ndi mayankho sizikugwirizana. Anthu atakalibe ndi mafunso ambiri ndipo mayankho ake sakuziwika. Ndikupempheni inu matchalichi osiyanasiyana, pemphererani chisankho ichi, pemphererani mzimu wa Chilima ndi cholinga kuti chisankho chikubwera ichi chikhale cha nicheni, chikhale reflection komanso zokhumba za amalawi. Mukuyenera mupemphere kwambiri chifukwa ndikutha kuona zoopsa zimene ziti zachitike pa siku limeneli pamene woyipayo adzafunisise kunena kuti azawine zisankho izi, akuzikakamizabe ngakhale kuti amalawi sakumufuna. Soka ilo tili ndi opposition imene sikufuna kugwirizana. Nimafuna ndikupempheni inu a opposition kunena kuti zimene zikuchitika ku DPP zija china mkulumwe cha anthu, chisunami cha anthu chija chikati chizichitika nonse muli limodzi, malawi akanakhala wabwino. Koma chonde amalawi, chonde chisankho ichi chikhale cha Chilima. Pamene mukupita kukavota muzikadziwa kunena kuti kunali munthu wina monga mmene amanenera za John Chilembwe kuti kunali John Chilembwe. Kumbukiranisoni kuti kunali Saulos Chilima. Ndipo ndimadandaula ndi chifukwa chake nthawi zonse ndimanena kuti inu a opposition tabwerani pamodzi chifukwa kuli mapulani onyasa kwambiri pa siku limeneli. Mukanabwera pamodzi mmene anthu mmene akuthamangira mmene akumukondera Peter Mutharika uja zikanakhala kuti simone zimene zikupangika inu a opposition muli pamodzi. Koma dziko lathu ndilotembereredwa, dziko lathu Satana anayenda wapansi, atsogoleri athu sitikonda anthu athu. Chifukwa mavuto amene ali muno Malawi sizikanakhalanso zokuti ati wina aliyense ayende payekha, a UDF ayende paokha, a UTM ayende paokha, a PP ayende paokha, a DPP ayende paokha. Sizikanakhala choncho iya. Munayenera muyendere limodzi ndi chofuna kuti cholinga kuti mupulumutse Malawi. Lero ndili ndi nkhani zikulu tiyenda kuchokera kuja kumachedwa ku area 30 kuti tiyauze akuluakulu aku area 30 zonyasa zimene zikuchitika kuliwonde polisi, komanso tiuza ziko zimene zachitika ku NRB headquarters. Komanso tikachoka pamenepo tipereka warning kwambiri, warning kwa chipani cha DPP kunena kuti musamale ndi anthu anu amene mukuwatumiza ku Tale Center kupeza ndalama za mabiliyoni, ndalama za nkhani zatuluka. Koma tisanafike kumeneko nangofuna kuti ndikuziwiseni ya Malawi kunena kuti lolemba kapena lachiwiri, tikunena tumawali kapena lachiwiri paja pamachedwa kuti padeza border
pakubwera truck yochedwa vuka yochokera ku South Africa imene yanyamula makapeti aredi opambana ndalama 300 miliyoni zimene IMCP ati akukonzekera inauguration kumulumbirisa chakwera ndi kumazifusa kunena kuti ndalama zokwanira 300 miliyoni kugula makapeti aredi kuzera kwa kampani ina komanso truck yochedwa vuka zifika apa padeza mawali kapena lachiwiri truck imene ili kale munsewu akukonzekera anzathuwa ati kumulumbirisa chakwera pa masankho amene akubwerawa kumazifusa kunena kuti kodi sopano zisankhozi mwawina kale zisankhozi mwawina kale ngati mukukonzekera pakali pano kumagula makapeti aredi ku South Africa 300 miliyoni yapita kale wakuuza ndi ndani kuti mwawina ndichifukwa chake ndikunena kuti amalawi mukuyenera musegule maso anu amachalichi musegule maso anu tonse tikuyenera kupempherera zikweri chifukwa kuli zonyasa kwambiri zimene ziti zizabwere pa siku limeneli ndikutha kuona mmalotomo zinthu zikusokonekera anthu akubwera achilendo ovala ma uniform onse anyuwani apolisi kubwera mmasentamo ndipo ndikupempheni inu amalawi kuti kavoteni mamawa mukavote mamawa chifukwa cha kumanzuloku kuzakhala chisokonezo kwambiri. Nkhani yanga yoyamba lero ndikupita ku area sate kuti ndimuuze wamkulu wa polisi kuti thamangirani kuliwonde polisi. Mutamangire kuliwonde polisi chifukwa kumene koko coordinator wa victim support unit wanyenga mwana underage ndipo kwatuluka kumene koko 1 million imene yapasidwa makolo ake a mwanayo kuti nkhani imene ikwiriridwe. Izizi ndifuna ndikuuze ngati ineyo the DC mwana woopsa kwambiri nkhani imene itisatira tikufuna tione chilungamo. Inu ya polisi mmanena kuti mmayendera malamulo ndiyetu coordinator wa victim support unit kuja kumachedwa ku Liwonde wanyenga mwana wang'ono ndipo pakali pano pa nkhani imeneyi ikuyendesedwa mwa chinsisi ikuyendesedwa ndipo anthu ambiri akuliwonde akuyang'ana nkhani imene yaone kuti kodi chilungamo chake ndi chiti chifukwa wa polisiyo akubisidwa wa polisiyo akutetezedwa koma nkhani ili pena paliponse kuliwonde kumachinga wa polisi amene ndi coordinator wa victim support unit wanyenga mwana wang'ono. Nkhani ina yomvesa chisoni imene ndikufuna ndi inene pano ndionena kuti boma likubisa zimene zachitika ku NRB headquarters kumene kwasowa malaptop okwanira 15 amene anali ndi information ya zimene zimalemberedwa anthu nkhani ya zisankhozi muli information data ya information yokhuza ndi zisankho. Nkhani imene ikoma ikukwiriridwa inapita ku area 18 ndipo kunabwera lamulo lonena kuti instruction yonena kuti tazisiyeni kaye zimenezo tikuzifufuza ati office level kumfusa sikana amene amasunga makii ya kurumu imene akunena kuti sini masunga makii ndeka komanso bwanaso anali nawo malaptop okwanira 15 no any arrest palibe amene akukamba atulankhani abisidwa aibi abisidwa nkhani imeneyi alese wasikidwa pakamwa palibe amene akuinena nkhani imeneyi ku NRB kulilongwe kwasowa malaptop okwanira 15 amene anali ndi loaded ni information yokhuzana ndi zisankho zimene zasala 6 days kuti anthu aponye. Nkhani yanga lero chifukwa ndira mulungu yomaliza ndikufuna ndipereke warning ku chipani cha DPP kunena kuti ngati simusamala ma monitors anu amene akutumizidwa ku Tale Center akonzeredwa ka package kawo kandalama kawo kuti apasidwe ndi cholinga kuti azikangovomera china chilichonse. Kodi tukuli ma tactics osiyana ndi chifukwa chake muzaone paliponse akamanena za zisankho kubwera kwa inki akumuonesapo commissioner wa DPP kubwera kwa mapepala aujeni zovotera akumuonesapo commissioner yekhaye wa DPP imene jandi filimu akufuna kuti inu mukamaza dandaula kusogoloko azana kuti iyo
anthu anu tunda amene anali pasogolo kumapanga zimenezi kuli ma tactics osiyana inuyo muzifunse kunena kuti ndi chifukwa chani onse amene munawapereka inu a DPP kuti akakhale ngati oyang'anira kumeneko kuyimirira chipani akukanidwa chifukwa chani ngati zisankho ziziri za chilungamo. Iyi ndi dictation. Ngati simusamala inu a opposition muzazikumbukira siku nake zimenezi kuti wamisala uja ankanena uja wachamba uja ankanena uja osaphunzira uja ankanena koma kusamva kwathu. Vuto la inu a opposition, you are not united. Aliyense afuna akhale president. Izi muzaphesa nazo amalawi akuzunzika kuopsa munomo, muli mavuto ochuluka munomo, ndipo sizinayenere kuti inu a opposition mukaenderimo aliyense akaenda paika munayenera kuti mukaende limodzi. Izi muzapwetekesa nazo amalawi. Ngati amalawi ati amve kupweteka, ngati amalawi ati akumane ndi mavuto, ndi inuyo a opposition kuzikonda sibwino kuzikonda mukanakhala mutagwirizana ndiye ino aja amachedwa a DPP. Samalirani kwambiri chifukwa ndalama za nkhani zikutuluka zipasidwe kwa amene ati akakhale pasogolo kumayang'anira mavoti anu kuja kumachedwa kutale center. Plani imene yakonzedwa kale, ndipo musamalire kwambiri inu a DPP, musamale kwambiri. Koma most of all ndikupempheni inu amalawi kunena kuti chonde ngati mukufuna kuziwa chilungamo cha mmene Saulos anayendera, nthawi ndi ino sopano yonena kuti mukavote mwaunyinji, mulawire mukavote mwaunyinji, kufuwa kubwerezanso izi muzakumana ni mavuto, kubwerezanso izi anthu azalira, kubwerezanso izi ndi chiyambi cha mavuto. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.